Mon papa, ta maman, ce n'est pas ma maman. Ton argent, ce n'est pas mon argent. Garde pour toi, je veux garder pour Mon petit, comme dirait Didier Arafat, 100 ans de protection sur toi. Que le plus grand architecte de l'univers veille sur nous. Amen. Fais rigoler les gens. Famille, j'espère que vous allez bien, mes frères et sœurs. On salminaama, on lanndaama tawi tana alaa ko wonti ɗon, la famille. Hannde kadi en hewtii ɗo, la famille. Je pense que vous avez vu le début, la famille. Haray on yii fuɗɗoode nden, la famille. Ko honɗum ɗon hewtini en ɗo, sujet men principal on? Haray ko fii Pape Djifaya, parce que mo addande en ko tiiɗi, kan kadi mo arde ɓanta hoore innugol, o ɓanta e kollu innugol artiste ɓe Guinée ɓe, ɓe fof kan kadi mo e présent. Haray musique makko ɗin no laba mawɗo. Ko woni kon addude no tiiɗi mawɗo. Haray do kan kadi mo préveni Sayfon Balde, tati tati artiste ɓe Guinée ɓe, ɓe fof mawɗo. Haray kay non yewtana fii Takana Zion e Dani Alpha, parce que Takana faalama attaquude Dani Alpha seeɗa. E yewtay kadi fii Zipter David, haray yewtay fii ɓee ɗo mawɗo, ko fii ɓee ɗo woni sujet men principal on, parce que Takana wo meilleur artiste pelon wo ko Zipter David. Donc haray o faalama comparde Zipter David e Dani Alpha. Donc en ndaaray musique maɓɓe ɗon ɗo, analyser ensemble. Est-ce que Zipter David ko kanko woni meilleur artiste pel selon Takana Zion? Haray en analyser ensemble. Ma ko fii honɗum Takana innani ɗum, en analyser ensemble. Parce que eɗen anndi Dani Alpha ko rap o watta, Zipter David ko afro tap o watta. Na gootum ɓe yimata mawɗo. Mais c'est parti d'abord. Yo mi accu ndaaron d'abord ko Pape Djifaya faala ko en addande la famille. Mi haray o yii ko Pape Djifaya habbini en kon, ko faala kon addande en, haray ko ko tiiɗi. On jentike sonorité on, on jentike haala kan. Haray mayin ko YouTube makko abonoɗen, habboɗen, parce que ko woni kon addude no tiiɗi. Mayin soutenez mo, parce que kan kadi mo ari ɓantagol mawɗo, mo waawi yimude, haray ɗi musique ɗo no labba, ɗiɗo wala junnay miijo mawɗo, haray habboyɗen mo ton mawɗo. Donc haray non ko honɗum watten d'abord, ko en yahu d'abord, ndaaren clip Zipter David on e clip Dani Alpha on. On suma en aray analyse en. Est-ce que ko Takana inni kon ko gonga ou ko fenaande? Ko fii honno o faala attaquande Dani Alpha? Et c'est parti. Ce n'est pas ma maman. Ton argent, ce n'est pas mon argent. Garde pour toi, je vais garder pour moi. C'est vrai ko biri munana. Ali mon problème munana. Sali la si muna rumba. Colombo tena ngoroma. Sese muna, sese muna rumba. Kona kolom, chef na woyema. Mi haray on ndaari kilji maɓɓe ɗi, on ndaari tiiɗo, on ndaari ɗi mawɗo, haray kilji maɓɓe ɗin fof on ndaarino ɗi. Donc haray ɗon anndi Zipter David, ɗon anndi Dani Alpha, ɓee ɗo fof ko artiste international, ko artiste validé en Afrique. Donc ɓee ɗo fof no validé en Afrique. Ɓe na gootum ɓe yimata. Zipter David kanko afro tap o watta, Dani Alpha kanko ko rap o watta, na gootum ɓe yimata. Ko fii honɗum Takana inni Zipter David ko kanko woni meilleur artiste pel? Parce que ɗon anndi Takana e Dani Alpha ɓe keyno wonga e 2020, donc marsali hakkunde maɓɓe, donc ɗum o faala puusande piyoore nden, o attaque Dani Alpha, parce que kanko e Dani ɓe naɓɓida, ko kanko e Zipter naɓɓidi. Ɗen anndi haray ko fii ɗum ɗon o faala naatirande Dani Alpha. Donc haray, voilà, min ɗo ko ɗum mi analyse ɗo, ko ɗum ɗon mi, si na ɗum Zipter David mo waawi yimude moƴƴa non, kono Dani Alpha kan kadi hoore nde no waɗori, parce que ko savanjo quoi, mo waawi rappude. Donc haray na comparugol ɓe, en wata ɓe comparde ɓe fof, na musique gooto ɓe yimata quoi, na gootum ɓe yimata. Oɗa ko rap, oɗa ko afro tap. Donc haray min mi yi'aali ko comparen ɓe. Haray ko analyse am, onon kay non on junnay avis mon ko hombo woni meilleur rappeur pel selon mon. Donc merci beaucoup et au revoir.